Я вот отъехал от мойки. Элькунысь ГИБДД-ын ужасьёс но суд приставъёс Выль аре пунэмъёстэк нимо рейд улсын котькуд автомобилез дугдытъязы. Но огшоры эскерон ужрад трос гинэ мынон-ветлон правилоосты тӥясьёсты шараяз. Час ӵоже гинэ ог 20-лэсь трос кат тӥясьёсты шараямын. Одӥгез пуксемын руль сьӧры правотэк, мукетыз шӧмаськыса. Али соос ваньзы ӝегатэмын, ог куинь адями ӝегатэмын суд приставъёсын пунэмъёсыз понна. Выль арлы кузьым кӧт ӝож. Юыса руль сьӧрын ветлэмез понна та пияш правотэк кельтэмын ни, али нош полицейскойёсты адӟыса пегӟыны тыршиз, ӧз быгаты. Выль ар шулдыръяськонъёсты пытсэт сьӧрын ортчытоно луоз. Нош мукетыз воксё но кышкасьтэм егит пияш. Ӵукна ик юыса автомобилен ветлэ. Янгышсэ рос-прос валэктэмез но уг луы. Только что вот там отметили и как бы на ДР к другу. Суд приставъёс но ужтэк ӧз кыле. Одӥгезлэн 13 сюрс пала пунэмъёсыз, мукетызлэн 100 сюрслэсь ятыр, куинетӥезлэн 700 сюрс манет. Шедьтӥзы озьы ик 2009-тӥ арысен розыске ялэм муртэ. Ӝегатэмъёслэсь ваньбурзэс талазы, кинлэсь ке телефонзэ, магнитолазэ, видеорегистраторзэ басьтӥзы, кин ке нош полицейскойёс дорысь пыдын кошкиз. 10 дней даётся на обжалование наших действий либо на принятие решения к погашению задолженности. Если должником данные меры приниматься не будут, то имущество отправят сначала на оценку в специализированную организацию и потом уже непосредственно на реализацию. Элькунысь суд приставъёс но ГИБДД-ысь ӧнерчиос ало: пунэмъёс медам луэ шуыса, катъёсты тӥяно ӧвӧл. Нош вань ке ни, ӝегатскытэк но ас вакытаз тыроно. Александр Бекузин, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.